Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хушма тупӑш, ӗҫре пулӑш. Правительство ларӑвӗнче кӑҫалхи бюджет ӳсӗмне пӑхса тухрӗҫ. Ҫӗнни малалла утма хавхалантарать. Элӗк районӗнчи Ехремкассинче тӗп юсав хыҫҫӑн культура ҫурчӗ уҫӑлчӗ. Йӗлтӗрпе, сывлӑх ҫулӗпе. Ветерансемпе ҫемье командисем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн парнисемшӗн тупӑшрӗҫ. Чӑваш Республикин 2018 ҫулхи аталанӑвӗн кӑтартӑвӗсем паллӑ. Вӗсене паян Михаил Игнатьев эрнесерен ирттерекен канашлура пӗлтерчӗҫ. Малтанхи ҫулхипе танлаштарсан, пӗлтӗрхи ӗҫсен пӗтӗмлетӗвӗ лайӑхрах. Экономикӑри чи витӗмлӗ те пӗлтерӗшлӗ кӑтарту – промышленность аталанӑвӗ. Производство индексӗ 101% ытларах. Транспорт хатӗрӗсем кӑларасси 122 процента ҫитнӗ. Хутран хатӗрленӗ таварсен калӑпӑшӗ 118 процентпа танлашнӑ. Пурӗ 220 миллиард тенкӗлӗх тавар сутма пултарнӑ Чӑваш Енри предприятисем. Промтрактор-вагон, промтрактор-промлит пӗрлешӳсем ҫӗнӗрен вӑй илни 1700 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме май панӑ. Вӗсенче халӗ те ӗҫ вырӑнӗсем чылай, 2000 яхӑн. 2018-мӗш ҫулта тулашри суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ 550 миллион долларпа танлашнӑ. Республикӑри тавар кӑларакансем чикӗ леш енне малтанхинчен 16 процента яхӑн нумайрах сутнӑ. Импорт текенни вара 8% ӳснӗ. Ку вӑл пирӗн енче хатӗрлекен япаласем тӗнче шайӗнче те тивӗҫлӗ вырӑн тупнине ҫирӗплетет. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем те пӗлтӗр чикӗ леш енне тавар сутассине самай ӳстернӗ. Сӑмах май, ҫӗр ӗҫченӗсен кӑтартӑвӗсем 2018-мӗш ҫулта промышленноҫринчен те аванрах, 102 процентпа танлашать. Кунта 60 ытла инвестици проекчӗ пурнӑҫланӑ, 500 ытла ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Республикӑри вӑтам ӗҫ укҫи пӗлтӗр 26 пин тенкӗрен иртнӗ. Урӑхла каласан, 10% ӳснӗ. Анчах пӑшӑрхантараканни те пур, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Шалӑва вӑхӑтра паманни. Бюджетран укҫа илекенсен умӗнче парӑм ҫук. Уйрӑм предприятисем вара ӗҫлекенсене 103 миллион тенкӗ парса татман. Республика Пуҫлӑхӗ ку ыйтӑва прокуратура ӗҫченӗсемпе пӗрле уйрӑммӑн тишкерме сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Борис Андреев. Министрсем паян республикӑн кӑҫалхи хыснине улшӑнусем кӗртес ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Халӗ вӑл 7 миллиард тенкӗ чухлӗ ӳсесси паллӑ. Хушма укҫан ытларах пайӗ ҫӗршыв бюджетӗнчен уйӑрса паракан нухрат. Ӑна сывлӑх сыхлавне аталантарма, ҫул-йӗр хывма тата юсама, ҫутҫанталӑка сыхлассипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем тума ярӗҫ. Вӗрентӳ тытӑмне аталантарасси Чӑваш Енре яланах малти вырӑнта. Кӑҫал Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснарта 160 вырӑнлӑ шкул ҫурчӗ ҫӗклеме пуҫлӗҫ. Районсемпе хуласенче ача сачӗсем тума юсама миллионшар тенкӗ пӑхса хунӑ. Кӑҫалтан ҫӗршыв шайӗнче Атӑла сыватасси проект пурнӑҫа кӗме пуҫлать. Республикӑна килекен хушма укҫан 500 миллион тенкипе шӑпах аслӑ юханшыва упрассипе, тасатассипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем тумалла. Харпӑр хӑй ӗҫне пуҫлакан усламҫӑсене те пулӑшма палӑртать республика ертӳлӗхӗ. Вак усламра тӑрӑшакансем аталанма кивҫен укҫа илес текенсене ҫӑмӑллатнӑ кредитсем парӗҫ. Вӗсен хушма тӑкакӗ ҫулталӑкра 8% ҫурӑран иртмелле мар. Ҫитес виҫӗ ҫулта сывлӑх сыхлавӗнче вӑй хуракансен ӗҫ укҫине икӗ хут ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Поликлиникӑсене, фельдшерпе акушер пункчӗсене ҫӗнетме, васкавлӑ пулӑшу машинисем туянма 2 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хунӑ. Михаил Игнатьев республика хыснин тупӑш пайӗ ҫулсерен ӳссе пыни Чӑваш Ен федераци министерствисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленине кӑтартать терӗ. Эппин, кашни районпа хулана тивекен укҫа-тенкӗ те кӑҫал пӗлтӗрхинчен ытларах пулӗ. Ҫӗр лаптӑкне, ҫурт таврашне, пур пурлӑха та ҫырса шута илмелле. Ҫак енӗпе пӗлтӗр республикӑн тӗп хулинче нумай ӗҫленӗ. Тӗрӗслев пӗтӗмлетӗвӗпе тата кӑҫал тумалли ӗҫсемпе Шупашкар ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче паллаштарчӗҫ. Кирек мӗнле пурлӑхӑн та хуҫи пулмалла. Ҫак ыйтӑва мала кӑларса пӗлтӗр яваплисем темиҫе хутчен те тӗрӗслев ирттернӗ. Пӗтӗмпе 62 пин майлӑ ҫӗр лаптӑкне тата 27 пин ҫурт-йӗр шута илнӗ. Тӗпчев вӑхӑтӗнче ҫӗре виҫсе уйрӑм лаптӑк чиккине палӑртманни 10 пин ытла тӗслӗхре курӑннӑ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче кадастрпа налук службин программисене те усӑ курнӑ. Налукҫӑсен базинче 600 ытла ҫӗр лаптӑкӗ шута илменнине палӑртнӑ. Пӑхнӑ ҫуртсенчен нумайӑшне кадастр учетне кӗртмен. Алла яхӑн ҫӗрпе 800 майлӑ хуралтӑ ҫуртӑн кадастр хакӗ тӗрӗс марри тухнӑ. Пилотсӑр вӗҫекен аппаратпа ӳкерни тӗпчев ӗҫне самай ҫӑмӑллатнӑ. Яваплисем 600 ытла тӗслӗхре ҫынсем хӑйсем тӗллӗн, никама пӗлтермесӗр, шута кӗртмесӗр ҫӗрпе усӑ курма пуҫланине пӗлнӗ. Хула пуҫлӑхӗ пурлӑха ҫырса шута илессипе лайӑх ӗҫленине палӑртрӗ. Кӑҫал та халӑхпа тӗл пулса ӑнлантару ирттермеллине каларӗ. Ларура ача-пӑча ҫурчӗсенче еплерех апат хатӗрленине те пӑхса тухрӗҫ. Пӗлтӗр авӑн уйӑхӗнчен пуҫласа ача садне ҫӳрекенсем апатланнӑшӑн кунне 115 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Шкулсенчи ирхи апатшӑн 21. 121 тенкӗ кӑларса хумалла. Кӑнтӑрла апатланма 54 тенкӗ е ытларах памалла. Апат пахалӑхне тӗрӗслеме вӗрентӳ управленийӗн ӗҫченӗсем 450 хутчен ҫула тухнӑ. Унсӑр пуҫне вӗренӳ ҫурчӗсен ертӳҫисем хӑйсем те апат пахалӑхне тишкереҫҫӗ. Ҫак ӗҫе ача садне ҫӳрекенсен тата шкулта вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗ те тума пултарать. Ачасене республикӑра туса кӑларакан апат-ҫимӗҫ пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӑкӑр пӗтӗмпех Чӑваш Енри. Сӗт юр-варӗ 96 процент таран. Аш-какайӑн вара 40 проценчӗ кӑна хамӑрӑнни. Алексей Ладыков вӗрентӳ ҫурчӗсен ертӳҫисене малашне Чӑваш Енри тавар кӑларакансемпе ытларах ӗҫлеме хистерӗ. Пӗрремӗшӗнчен, вӗсем ал тупанӗ ҫинчи пекех курӑмлӑ. Тепӗр енчен, аслисем хӑйсен ачи-пӑчине нихӑҫан та япӑх апат-ҫимӗҫ сӗнмӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Иртнӗ эрнере республикӑра юр вӑйлӑ ҫурӗ, ҫил-тӑман алхасрӗ. Урамсене, ҫул хӗрринчи утма ҫулсене йӗркеллех тасатса тӑраҫҫӗ-и-ха? Кӑҫал ҫӗнӗрен пуҫланӑ «Юр кӗрчӗ ан пултӑр» акци ҫакна тишкерме май парать. Тӑвӑл тухсан та, вӑйлӑ юр ҫусан та Шупашкарти аслӑ урамсене йӗркеллех вӑхӑтлӑ тасатса пыраҫҫӗ. Нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсем пирки аплах калаймӑн. Тротуарсене асфальт таранах тасатасси, машина лартмалли вырӑнсене хырасси пур ҫӗрте те йӗркеллӗ пурнӑҫланмасть. Ҫакӑнта нумай чухне автомашина хуҫисен айӑпӗ те пур. Вӑйлӑ юр ҫунӑ хыҫҫӑн дворсене 3 кунтах тасатса пӗтернӗ хыҫҫӑн халӗ эпир вара нумай юр тасатасси килет автолюбитель хуҫисенчен. Вӗсем хӑйсен машинисене дворсенче лартса хӑвараҫҫӗ те, ҫавӑнпа эпир вӑхӑтра юр тасатса ӗлкӗреймерӗмӗр. Ҫавӑнпа та паянхи кун ҫак машинӑсен хуҫисене тупса машинӑсене тепӗр ҫӗре куҫарса лартса ҫак парковкӑсене тасатса тасататпӑр. Кун пек тӗслӗхсенче Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков йӗркелӗх хуралҫисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине палӑртать. Ҫурт-йӗр пӑхса тӑракан компанисем мӗнлерех тӑрӑшнине «Юр кӗрчӗ ан пултӑр» акцие хутшӑнса хаклама та пулать. Вӑл хула ҫыннисемшӗн ҫӗнӗлӗх мар. Иртнӗ эрнере акцие хутшӑнакан 104 ҫынран юр тасатманни пирки евит пулнӑ. Сӑмах май, унта хутшӑнас тесен хулара пурӑнаканӑн е хӑнана килнӗ ҫыннӑн ҫурт картишӗнче тасатманнине кӑтартакан ӳкерчӗк туса адресне палӑртмалла. Ҫакна хула администрацийӗн ятарлӑ электронлӑ адресӗпе юр кӗрчӗ ан пултӑр тесе палӑртса ямалла. Чӑрмава пӗтерсен яваплисен евит ҫыракан патне ӗҫе пурнӑҫланине ӗнентерсе каялла фото ярса памалла. Ҫакна хӑйӗн тивӗҫне йӗркеллӗ пурнӑҫламан ҫурт-йӗр пӑхса тӑракан пӗрлешӳсене тупса палӑртас тесе йӗркелеҫҫӗ. Хальлӗхе 11 евитлевҫӗ патне ҫеҫ ӗҫ тунине пӗтӗмлетнӗ ӳкерчӗк ҫитнӗ. Хула ертӳлӗхӗ ҫак ӗҫе вӑйлатмаллине, вӑраха тӑсса ямасӑр пурнӑҫламаллине хытарсах калать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Ӗнер Ленинградра вутлӑ ункӑран хӑтарнӑранпа 75 ҫул ҫитрӗ. Тӑшман ҫавӑрса илнӗ хулана ирӗке кӑларнӑ 11 ветеран пурӑнать паян Чӑваш Енре. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Ленинградран куҫарса килнӗ ҫынсем халӗ республикӑра 38-ӑн. Паттӑр хулапа пӗр шӑпаллисене хисеплесе Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри хастарӗсем Шупашкарта курав йӗркелерӗҫ. Унта манӑн ӗҫтешсем те хутшӑнчӗҫ. Хула вутлӑ унка лексенех ҫӑкӑр склачӗсем ҫунса каяҫҫӗ. Унта 3000 тонна ҫӑнӑх, 2500 тонна сахӑр пӗтет. Ҫавна пулах хулара пурӑнакансене ҫимӗҫ кунсерен палӑртнӑ виҫепе ҫеҫ лекнӗ. Ӑна ҫӑнӑхран ҫеҫ пӗҫермен. 57 проценчӗ шултра авӑртнӑ тырӑ, 30 процентне сӗлӗ ҫӑнӑхӗ, хӗвелҫаврӑнӑш ҫӑвӗ тунӑ хыҫҫӑнхи каяш, тӑвар тата салат. Ҫак хутӑшсем янӑ унта. Ҫавра ункӑ вӑхӑтӗнче унӑн рецептне вунӑ хутчен улӑштарнӑ. Ҫакӑн пирки пӗлме пулать те вутлӑ ункӑри Ленинград открыткӑна алла илсен. Ӑна Раҫҫей халӑх фрончӗн ҫамрӑкӗсем пуҫарнипе хатӗрленӗ. Блокада вӑхӑтӗнче ҫӑкӑр пулнӑ пулсан та вӑл пурне те лекмен. Ачасене кашни кунах 125 грамм ҫӑкӑр панӑ, ӗҫлекен ҫынна 250 грамм. Ҫак ҫӑкӑрӗ те вӑл паха пулман. Мӗн пулнинчен ӑна пӗҫерме ҫакна пула ҫынсем, паллах, выҫӑпа вилнӗ. Вутлӑ ункӑра пулнӑ хыҫҫӑн чӗрӗ юлнисем тата хулана тӑшманран хӑтаракансем тӗп хулара 34-ӑн пурӑнаҫҫӗ. Ҫав кунсене хумханмасӑр аса илеймеҫҫӗ вӗсем. Галина Персидская вутлӑ унка лекнӗ чухне 5 ҫулта пулнӑ. Ашшӗ тӳрех вӑрҫа кайнӑ. Пӗчӗк ачаллӑ ҫемьесене эвакуацилесси пирки пӗлтерсен амӑшӗ 3 уйӑхри шӑллӗпе тата пӗчӗк Гальӑпа ҫула тухать. Кукамӑшӗпе 8 ҫулхи пиччӗшӗ Ленинградрах юлаҫҫӗ. Хулари ҫывӑх ҫыннисем выҫлӑхпа вилнине, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче мӗнле тертленнине каласа панине пухӑннисем шӑп. Шӑппӑн итлерӗҫ. 872 куна тӑсӑлнӑ вутлӑ ункӑра пулнисем 75 ҫул иртсен те ҫакна асран кӑларса пӑрахаймаҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑру ватӑсене сума суни, 900 куна тӑсӑлнӑ хастарлӑх курав йӗркелени вӑрҫа никам та манманнине, унта ҫапӑҫнисемпе пуҫ хунисене асран кӑларманнине кӑтартать те. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Бахтияр Велиев. Республикӑра пултаруллӑ ачасемпе ҫамрӑксене хавхалантармалли майсем чылай. Сӑмахран, пултарулӑх тӗлӗшӗнчен малалла ӳсме Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн ҫулленхи ятарлӑ стипендийӗ те пулӑшать. Кӑҫал та ҫак чыса 1000 ҫын тивӗҫнӗ. Вӗренӳре хастарлӑх кӑтартнисене, тӗрлӗ ӗҫре тӑрӑшуллисене ҫулсеренех стипенди парса малашне те ҫитӗнӳсем тума хавхалантараҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри студентсен уявӗнче ҫакнашкал чыс туни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Елена Иванова 10-мӗш ҫул ачасене ташӑ ӑсталӑхне вӗрентет. Пӗрре мар вӗсем конкурссене хутшӑнса малти вырӑнсем йышӑннӑ. Ҫапла ҫамрӑк педагог стипендиатсен йышне лекме пултарнӑ та. Стипенди илме тивӗҫнӗ тепӗр хастар Дарья Семенова. Мӗн ачаран сцена ҫинче выляса ӳснӗскер, хам пурнӑҫа театрсӑр курмастӑп тет. Раҫҫей конкурссенче хутшӑнатӑп. Мана сцена ҫинче выляма питӗ килӗшет, мӗншӗн тесен вӑл ман пурнӑҫ. Халиччен республика Пуҫлӑхӗн хушма пулӑшӑвне 13 000 ҫын тивӗҫнӗ. Кӑҫал вӗсен йышӗ тата та нумайланчӗ. 1830 тенкӗпе танлашакан стипендие тӗрлӗ тытӑмра палӑрнӑ яшсемпе хӗрсем ҫулталӑк тӑршшӗпех уйӑхсерен илсе тӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Элӗк районӗнче пӗлтӗр кино залӗ уҫӑлчӗ. Салара ҫеҫ мар, ял тӑрӑхӗсенчи культура вучахӗсене ҫӗнетессипе те тимлеҫҫӗ вырӑнти ертӳҫӗсем. Иртнӗ ҫул Ехремкассинче те юсав хыҫҫӑн культура ҫурчӗ халӑха йышӑнма пуҫларӗ. Халӑха юр-ташӑпа килентермелли вырӑн, куракансен залӗ йӗркене кӗнӗ. Урайне ҫӗнетнӗ, пӳлӗмсене сӑрласа илемлетнӗ, сусӑрсене анса хӑпармалли хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Ҫаксем пурте вырӑнти культура ҫурчӗ проектпа пурнӑҫланнӑ. 2 ҫул каялла халӑх пуҫарӑвӗпе клуб тӑррине те улӑштарнӑ. Пӗтӗмӗшле илсессӗн ҫак клуба ремонт тумашкӑн паянхи куна эпир 4 миллиона яхӑн укҫа-тенкӗ тӑкакларӑмӑр. Паллах ӗнтӗ, тумалли ӗҫсем кивӗ ҫурт-йӗрӗмӗр ӗнтӗ, татах нумай-ха. Халь шутласа пӑхнӑ майӑн тепӗр 400 пине яхӑн укҫа-тенкӗ кирлӗ пулать пирӗн. Ну, шанатпӑр, кӑҫалхи ҫул ҫак пӗтӗм ӗҫе туса пӗтеретпӗр эпир. Таса та юсаса ҫӗнетнӗ пӳлӗмсенче паян ҫын татӑлмасть. Тӗрлӗ ӳсӗмрисене курма пулать кунта. Ҫак клуб пуҫтаранпа халӑхсем кунта туртӑна пуҫларӗҫ. Каҫсерен ача-пӑчасем килсе тӑрӗҫ, ҫамрӑксем килсех тӑраҫҫӗ. Дискотекӑпа шашка-шахматлӑ выляма килеҫҫӗ, бильярдла вылясшӑн тата теннисла выляма хутшӑнасшӑн. Кунта тата фольклор ушкӑнӗ те пур, юрлама та килсех тӑрасшӑн. Шашка-шахматла вылякансем хӑйсем хушшинче нумаях пулмасть турнир йӗркеленӗ. Унта палӑрнӑ Ехремкассисем паян Элӗкре иртекен район тупӑшӑвне хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Юрра-ташша ӑста хӗрарӑмсем кунта аваллӑх пӳлӗмӗ тунӑ. Алтӑрпа сӑра курки, хултӑрчӑ, ӑса. Ӗлӗк кил-тӗрӗшре усӑ курнӑ хатӗрсене ятарласа ҫитӗнекен ӑрӑва паллаштарма пухнӑ. Ал ӗҫне юратакансем те эрнере пӗр хутчен ку пӳлӗмрех пухӑнаҫҫӗ. Халӑх пӗр-пӗринпе курса калаҫасшӑн. Живое общение теҫҫӗ вырӑсла. Вӑл ҫитмест. Кунта ӗнтӗ пӗрле пуҫтарӑнни пире ӗлӗкхи йӑлана аса илни анчах мар, хальхи вӑхӑтра та кам ҫӗнӗлӗх пӗлет, вӗсене сӳтсе явма, пире пурнӑҫпа пӗр тан пыма хистет ӗнтӗ, лайӑх пуҫтарӑнатпӑр. Ехремкассисем Раҫҫей тата республика программисене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Ҫакӑ пулӑшать те кунти ҫуртсене ҫӗнетме. Ҫӗнни вара яланах малалла аталанма хавхалантарать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Корнилов. Вӗсем ачаранах спортпа туслӑ, пурнӑҫӑн хура-шурне сахал мар курнӑскерсем тренировкӑсенче ҫан-ҫурӑмне те, чунне те йӑпатнине палӑртаҫҫӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче республикӑри ветерансем йӗлтӗр сырса Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑртрӗҫ. 89 ҫулхи Пимен Петров алӑ усса ларма хӑнӑхман. Кил хушшинче ӗҫлесе ӗшеннӗ хыҫҫӑн спорт валли те вӑхӑт тупать. Ҫак ӑмӑртӑва та вӑл уй-хир урлӑ йӗлтӗрпе ҫитнӗ. 38-мӗш ҫулта мана крестная илсе килсе пачӗ те арминчен ҫак лыжисене. И ҫавӑнтан вара ҫак лыжипех ярӑнатӑп, а чирлемен ҫак тарана ҫитсе. И сывлӑхӗ те пока еще ним те мар 89 ҫула ҫитрӗм пулсассӑн та кашни кунах тухса ҫӳретӗп хӗл пулсассӑн лыжипе. А лыжи только ман уже ҫийӗнсе пӗтрӗ тенӗ. Знаете, пӗр-икӗ ҫул янӑ ятӑ питӗ пур ҫамрӑксене те, пурне те хальхи ҫамрӑксене лыжипе ярӑнма сӗнетӗп. Вӑл хӗллехи сывлӑш пӗтӗм ӑшшине тасатать. Шартлама сивӗ ҫулсерен иртекен ӑмӑртӑва ирттерме чӑрмантармарӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн вун-вун ветеран тупӑшрӗ. Вӗсене хавхалантарма йӗлтӗр спортне кӑмӑллакансем Мари Республикинчен, Мускавпа Чӗмпӗр хулисенчен те килнӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакан кашни йӗлтӗрҫӗшӗн пурнӑҫра спорт пысӑк вырӑн йышӑнать. Маттур та хастар, ҫав вӑхӑтрах пур ҫӗрте те ӗлкӗрме тӑрӑшакан ветерансем паян ачисемпе мӑнукӗсемшӗн ырӑ тӗслӗх. Ирхине яланах обязательно зарядка, пӗрер сехет, или хула тӑрӑх кайса чупса килетпӗр 5 километр. Ҫамрӑкрах чухне, конечно, иксер сехет заниматься тунӑ ирхине, халь пӗрер сехет, сехет ҫур заниматься. Вара кӑнтӑрла иртсен йӗлтӗрпе пӗр 15-20 километр кайса чупса килеп. И кашни кун ҫавӑн пек пенсионер япала мӗн туса ларас килте? Канмалли кунсенче ҫемье командисем те йӗлтӗр эстафетинче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Спорт уявне ку хутӗнче утмӑла яхӑн ушкӑн тухрӗ. Ӑмӑртӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑй те хутшӑнчӗ. Спортпа туслӑ ҫемьесем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак тупӑшура ҫӗнтерӳҫӗсемпе кая юлакансем ҫук. Тӗп парне пӗр-пӗринпе тӗл пулса ӑшшӑн калаҫни, сывлӑха ҫирӗплетни теҫҫӗ вӗсем. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.